Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҟәа ақалақь аҵла хжәаны изықәҳаз афымца мҩангага ацәаҳәақәа еиҭашьақәыргылоуп. Аҟәатәи аботаникатә баҳчаҿы амш цәгьақәа ирзыԥшын. Ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны акзаара» ахеилак аилатәара мҩаԥган. Аԥшьаша ауха Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы иауз асы афымца нхамҩа аԥхасҭа анаҭеит. Уи иахҟьаны Турбаза араион иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы алашара ыҟаӡамызт. Жәабранмза 17 рзы шьыжьнаҵы Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭа аусзуҩцәа амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ашҟа инеит ацәаҳәа аиҭашьақәыргыларазы. Дара ирылшеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны афымца лашара ауааԥсыра ироуртә аҟаҵара. Ари аус аҿы аенергетикцәа убасгьы ацхыраара рырҭеит ааигәа-сигәа инхоз ауааԥсыра. Абри алиниа ацәаҳәақәа ицо, абри Кәыдрытәи амҩа дуи, Мушьни Хварцкиа ихьӡ зху алашара рынаҭоит, ара Киртава аулица иаҵанакуеит. Абра сык аауны, абра алиниақәа аҵла каҳауеит, амахәқәа ақәҳауеит. Абри амчыбжьы абыржә хынтәоуп иҟалоижьҭеи. Абриоуп иҟоу еиҳарак абарҭ илишниқәа, аҵлақәа игылақәа ԥыҟҟазар, ҳа ҳзы егьиманшәалахон, ажәлар рзы егьиманшәалахон. Абриоуп уадаҩрас иҟоу, ҳцәаҳәақәа ҿыцуп, ибзиан, еиҿаҳчуеит, икаҳаит, ишьҭаҳхит, икаҳаит, иԥҽыцыԥхьаӡа абжьысра иаҿуп. Уа еилажьу иԥаҳҟахьоу хымш рыла ҳаргьы ҳааԥсеит, ажәларгьы гәаҟит. Ҳтехникақәа ара анҭ аҳәынҵәақәа рҿы иныҟәоуп акәымзар, ахәыҷқәа ара изааиӡом. Абра иҭахар, егьи акы ааганы иацрыхо ҳшаҿу, уахьгьы аамҭа ҳацәцоит. Ирлас хар ҳамам, ара агәылацәагьы ааины иҳацхрааит иахьа. Рдружбақәа аарган, хԥа-ԥшьба дружба аус руан, уиоуп ас ирласы хар амамкәа ҳзеилгаз. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа визитла Москваҟа данца анаҩс, иофициалтәым аинтернет-ресурсқәа рҟны иалацәажәон Урыстәыла иалаларц зылшо аҳәынҭқаррақәа рызҵаара. Урҭ ирхырыԥхьаӡалеит Аԥсны. Аинформациатә маҵзура «Аԥсны иахьа» аинтервиу азҭаз ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба иазгәеиҭеит арҭ ацәажәарақәа аиаша ишацәыхароу. Ҳара иҳамоуп Аконституциа, ари азҵаара алацәажәара зынӡагьы иалзмыршо. Убри анаҩсгьы ари аҩыза азҵаара алацәажәараз иазгәаҭоуп ашьауӷатә ҭакԥхықәра. Арҭ ацәажәарақәа хыҭҳәаауп. Москвантәи официалла ирҳәахьеит Аԥсны ахьыԥшымра аиҭахәаԥшра шыҟамло, азгәеиҭеит Сергеи Шамба. Имҩаԥысит аполитикатә партиа «Аԥсны акзаара» аполитикатә хеилак аилатәара. Уаҟа ирылацәажәон ҳтәыла аполитикатә ҭагылазаашьеи апартиа аиҿкааратә зҵаарақәеи. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Аиԥылара аартуа аполитикатә партиа «Аԥсны акзаара» ахантәаҩы, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба иҳәеит, еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны лассы-лассы еиқәшәалартә еиԥш аҭагылазаашьа шрымамыз, аха уажәшьҭа ҳусура активла имҩаԥыслароуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Ҳара ҳпартиа еснагь ҳреспублика аполитикатә ԥсҭазаара иахәҭакын, шамахамзар апартиа ахьӡала алхрақәа ирылахәыз акандидатцәа аиааира ргон. Иахьагьы аганахь ҳаанхар ҟалаӡом, адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа инрымаданы ҳәа азгәеиҭеит Сергеи Шамба. Наша политическая активность в стране, мне кажется, сейчас очень важна, потому что события, которые происходят в мире и внутри нашего государства, они не могут нас оставлять равнодушными. Тем более, как я уже сказал, наша партия всегда была активным. Иара убасгьы Сергеи Шамба иҳәеит, апартиаҿы ишьҭырхуаз азҵаарақәа зегьы аларҵәара шроуаз. Дазааҭгылеит Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача азҵаарагьы, иҳәеит уи адгылара шарҭоз. Ацәажәарақәа рацәоуп, урҭ зегь ҵаҵӷәыдоуп. Акызаҵәык аҳәаақәа ииашамкәа иарбаз рҽеитәуп. Ари азҵаарагьы аӡбара иаҿуп, иҳәеит иара. Вокруг этого вопроса очень много тоже спекуляций и, как я вижу, даже передёргивания фактов, потому что во всех выступлениях, буквально даже вчера в Гудаутах было собрание, на котором тоже вот некорректно освещают эту тему. Всё время начинают, потом скатываются на то, что продали землю, отдали, подарили. На самом деле ничего же такого нету. Этот объект с 60-х годов находится вот в таком особом режиме. Сейчас определены рамки этого соглашения. Объект передаётся в аренду. Единственное, с чем можно согласиться, вот в последнее время было выявлено некоторые ошибки, которые были достигнуты в процессе подписания этого договора, когда координаты были несколько там нарушены, видимо, не углядели во время подписания наши представители. Вот этот вопрос надо исправить. Президент наш на высоком уровне где-то всё-таки будет обсуждать эту тему. Надеемся, что это будет вопрос урегулирован. Апарт-отельқәа рыргылара аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаажәлар рҿы ацәажәарақәа маҷымкәа ицәырнагеит. Ус еиԥш арҿыцра Аԥсны акәӡам иахьалагалаз, адунеи атәылақәа жәпакы рҿы аларҵәара амоуп, алыҵшәақәагьы бзиоуп ҳәа азгәеиҭеит Сергеи Шамба. Эта система хорошо себя зарекомендовала, и практически во многих странах она эффективно используется. Что здесь имеется в виду? Значит, ну, вы знаете, мы же, никто не выступает против того, что здесь в Абхазии строят отели. Эти отели носят сезонный характер. А апарт-отели, они имеют преимущество в том, что они фактически круглый год приносят доходы, потому что люди, которые покупают эти апартаменты без права регистрации, то есть прописки на территории Абхазии, получения гражданства, они владеют ими определённое количество, которое определено в законе, времени могут здесь находиться, потом они должны выезжать. Но всё это время, даже во время своего отсутствия, они оплачивают все необходимые налоги. И за квартиру, и за налог на землю, и многие другие виды налогов, которые там предусмотрены. И кроме того, в законопроекте, который сейчас существует, предусмотрено, что будет создан социальный фонд, в котором вот эти платы будут сосредотачиваться, и они будут направлены на то, чтобы улучшать возможности для наших граждан, нуждающихся в жилье. Аиԥылараҿы ирылацәажәан иара убасгьы ааԥын имҩаԥысран иҟоу аполитикатә партиа «Аԥсны Акзаара» аизара ду ҳаиҿкаашьа азҵаареи араионтә ҟәшақәа русушьеи. Арегионалтә еиҿкаарақәа рҿы аизарақәа мҩаԥаҳгароуп, аиҿкаара иаҳаӡбаша аусқәа ыҟоуп араионтә ҟәшақәа рҿы, уи ҳара ҳаҩныҵҟатәи аусқәа аԥхьа иргылан, убарҭ роуп ҳазлацәажәоз. Аполитикатә партиа «Аԥсны Акзаара» еснагь ирылахәын аполитикатә процессқәа Аԥсны имҩаԥысуа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа, еиуеиԥшым алхрақәа, аҭыԥантәи адепутат, жәлар реизара адепутатцәа ралхрақәа. Сгәы иаанагоит, иаҳа инарҭбааны, аизара ду ааны, иаҳа инарҭбааны ҳрылацәажәап ҳәа, ауаажәлар рҟынӡа инаҳгап ҳәа, ҳара ҳпозициа, ҳара ҳшахәаԥшуа абарҭ азҵаарақәа. Аиԥылараҿы иҳәан, аизара ду мҩаԥысран ишыҟоу сынтәа мшаԥымза азы. Уаанӡа апартиа аҟәшақәа аконференциақәа мҩаԥганы, аделегатцәа рсиақәа шьақәдырӷәӷәароуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва Никарагуа ацҳаражәҳәарҭаҿы имҩаԥысит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниеи Никарагуа ацҳаражәҳәаҩыс Урыстәыла иҟоу Альба Торреси реиԥылара. Аиԥылараҿы адипломатцәа алацәажәеит ҩганктәи аусеицура аԥеиԥш. Альба Торрес Алхас Кәыҵниа изеиӷьалшьеит аҭакԥхықәра зцу имаҵзураҿы аихьӡарақәа. Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Краснодар атәылаҿы ацәа усбарҭа ахадеи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рделегациақәа аусутә еиԥылара мҩаԥыргеит Шәача. Уи иалахәыз ирылацәажәеит зинда арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа еикәзыршо ацәгьоуцәа раанкылареи иара убасгьы амҩаҿы афото-видеофиксациа апрограмма ахархәареи рызҵаарақәа. Аиԥылара иалахәыз идырбан Ҟәбантәи аппараттә программатә комплекс ишәарҭадоу ақалақь иазкыз авидеоролик. Уажәы Краснодартәи атәылаҿы ацәаҟны аус руеит авидеокамерақәа 1500. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭеит ари апрограмма даара ишхәарҭоу. Егьырҭ ажәабжьқәа. Илеиз асы аԥхасҭа ҟанаҵама? Уи аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ аус руан ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа. Ҳкорреспондентцәа аҭааит аԥсабаратә музеи ҳәа изышьҭоу Аҟәатәи аботаникатә баҳча, иара убасгьы ирыҿцәажәеит Аҟәа ақалақь ахадара. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Аботаникатә баҳча уанааҭалалак, иаразнак убла иаахгылоит алакә иаҩызоу асахьақәа. Ибыбышӡа ишәҭуа, акыр зхыҵуа, еснагь ииаҵәоу, зоура кьаҿу, мамзаргьы иҳараку уҳәа аҵиаақәа иахьа сыла ихҩоуп. Ашәаԥыџьаԥ маҭәа ԥшӡала еилазҳәаз асы, ҳәарада, убла хнагоит. Аха ицәырнагоит имаҷымкәа ауадаҩрақәагьы. Ишдыру еиԥш, абаҳчаҿ иҟоуп аӡын аамҭазы еиҳарак ахылаԥшра зҭаху, ахьҭа иацәыхьчатәу, убри аҟнытә араҟа ԥхынҷкәынамза инаркны ахьҭа ззымычҳауа аҵиаақәа абаҳча аҟынтәи арԥхарҭақәа рахь ииаргоит, нас ааԥынра анааилак ҩаԥхьа арҭыԥ ахь. Зынӡа ахьҭа ззымчҳауа ихааҩоит, егьи абарҭ ашәҭқәа, горшок иҭагылақәоу аӡҭачқәа рҿы иҟоу урҭ ирацәаӡаны иҳамоуп, урҭ аԥхарахь ииагоит, ихыҩаны иҟоуп атеплица, уа алашарала аԥхара аҳҭоит. Ара апарк аҿы иҳамоу зынӡа ахьҭа зымчҳауа урҭ иҭыҳәҳәаны ихыҩаны иҟоуп, аткан цитрус ҳәа иахьӡуп, иахьчоуп. Иарбан ҵиаақәоу еиҳа ахьҭа ззымчҳауа абраҟа абаҳчаҟны иҟоу? Ну, цикас ҳәа иҟоу абри изачҳаӡом, нас иара апальмақәагьы иҟоуп иззымчҳауа. Ну, 300 хкы рҿынӡа ихыҩны иҳамоуп. Ихыҩны иҳамоуп. Урҭ зынӡа ари сеилеиз ҳацәшәо иҟаӡам. Уажә илеиз асы аботаникатә баҳчаҿ иҟоу аҵиаақәа рацәак аԥырхага рынамҭаӡеит. Акзаҵәык, илеиз асы ахьанҭара рзымычҳаит акалам ҵлақәа, иҟоуп иархәаз, иканажьыз. Ԥырхага знаҭаз еиҳарак акалам ауп. Акалам ҳарҭ абри асортқәа рацәаны иҳамоуп. Нас акалам нас еилагылоуп уамашәа, абри асы акалам изычҳаӡам, ԥырхага анаҭоит. Аха амала нас иара акаламгьы ааԥынра ибзианы иҵартәоит, уи ишԥасҳәари, аԥшӡара аботаникатә баҳча иацәыӡӡом. Уажәы ари аԥхасҭа иҳанаҭаз уи уамак ианымԥшуа иҟалоит ааԥынра. Ҵыԥх сынтәа еиҿырԥшны иаҳҳәозар, аԥхасҭа иаҳа ианбаҟалеи? Ҵыԥх аԥхасҭа зынӡа иҟаӡамызт, хәыҷык сынтәа иаҳа аԥхасҭа анаҳҳәа, адрагьы иҭасҳәахуеит, акалам ауп. Акалам ауп, сынтәа иаҳа хәыҷык аԥхасҭа ауп. Иара убас асы иканажьит ашыцҵла, уи маҷк инааны игылан, адгьыл аныԥсаа иазымычҳаит. Ашыц ижәдыруеит, шықәсык сантиметрак ауп иахызҳауа. Абри ашыц имаҷымкәа ҳпарк аҿы иҟоуп, ишыжәдыруа еиԥш, заповедник Пицунда, Миусерски, уа ирцәыӡит, ара ҳарҭ иҳалҳаршеит ахьчара, есышықәса иҳахәшәтәуеит. Ну, ашыц ари, ну, Аԥсны абнарақәа ирацәан, иахьа зынӡа иҟаӡам, ижәдыруеит, уи арыцҳара дууп, ианаамҭаз ишахәҭаз ихәшәтәызар, Пицундагьы иаанхон, ну, ианаамҭаз уи 7-8 шықәса ҵуеит, ачымазара абааԥсы. Адлерантә абри аолимпиада убра иаанагеит, нас Аԥсны абри иқәнахит. Иахьазы аботаникатә баҳчаҿы шьаҭанкыла иԥсыз ма иԥхасҭахаз ҳәа аҵиаақәа ыҟаӡам. Иааизакны иуҳәозар, араҟа 5000 инарыцны аҵиаақәа ирызҳауеит. Урҭ рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит. Сынтәа уажәы ашәҭ ҵиаақәа ҳҩызак Урыстәылантә 1500 цара ҳзаалышьҭит, гортензиа ҳәа, 40 сорт. Уигьы даара улахнаго аԥхын, аԥсшьацәа анааиуа, иара еиҭаҳҳахьеит, уажәы асы ихыҩаны иамоуп, даара аԥшӡара, ҳботаникатә баҳча арԥшӡоит. Уажәазы абаҳчаҿ аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп, аҭыԥантәи ауааԥсыра ракәзар, арахь иааиуеит, аха дара зны-зынла ишахәҭам рхы мҩаԥыргоит ҳәа азгәеиҭеит аботаникатә институт аиҳабы Едуард Гәбаз. Проблема дуқәа ҳарҭоит, рлажәқәа рыманы, ари музеиуп, уажәы убрас ҳара иаҳгәы иҭоуп, иара ари ҳара ҳаустав излану ала, насгьы атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы аботаникатә баҳчақәа зегьы аԥсабаратә музеиуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари ҳа ҳтәгьы музеиуп. Аха абри астатус ари ҳаустав иануп, аха егьыс уажәы ус иаҳгәы иҭоуп, аҳәынҭқарра иҿынтә астатус аиуратәы. Избанзар, ари ақалақь аҿы ыҟоуп апаркқәа рацәаны. Арҭ иааиуа ус игәаанагарц ирымоуп, ари паркуп, ԥсшьарҭоуп, ари ԥсшьарҭаӡам. Ара уааины, ари ирҵагагоуп, ари, ишԥасҳәари, амузеи аҿы уаҩы дынҭаауа илахнагоит, аԥшӡара иамоуми, арагьы усоуп ишыҟоу, уи хәыҷык ҳара ҳтәқәа ирзеилкааӡом. Иара убас, илеиз асы иахҟьаны ақалақь аҩныҵҟа аԥхасҭа зауз аҵлақәа, еиуеиԥшым ашәҭқәа, апальмақәа уҳәа рымахәқәа ршәшәаны амҩақәа ррыцқьара иаҿуп. Уи азы адҵа ҟаиҵеит аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешба. Иаха асура иналага инаркны, асааҭ 8 шаҟаз абраантәи ҳцеит, ақалақь ахада ҳаизиган зегьы, адҵа риҭеит анаплакқәа зегьы дасу русқәа рҿы иахьыҟоу, асы иауо, амҩақәа зегь раԥхьа инаргылан, албаарҭақәа, ахаларҭақәа, аԥслымӡ каԥсо, нас атехника иҳамоу атрактор ҳәа, агрейдер ҳәа изышьҭоу шаанӡа аус ауан, амашәыр ҳәа акгьы ҟамлаӡакәа, абас ақалақь аҿы иаха убыс ҳаилгеит. Нас уи анаҩс, нас азҵаарақәа цәырҵуеит, аҵлақәа асы анрықәҳалак, ианахьанҭахалак рымахәқәа ԥҵәаны амҩа ианаҳалоит, ашьаҟа ауаа ахьныҟәо, амашьынақәа ахьныҟәо. Иахьа макьана убри иаҿуп ақәгара. Ахәылбыҽханӡа убыс сгәы иаанагоит, нас абри аԥхасҭа иаҟанаҵаз, иаха асы иауз ақалақь аҿы акгьы умбо убыс еилҳаргоит. Уажәазы аусурақәа цоит аҳабла ҿыц аҟны. Икаҳаз аҵлақәеи амахәқәеи рықәгара иаҿуп. Уажәы аҵлақәа ахькаҳаз ауп, аҳабла ҿыц аҿы убраҵәҟьа арыцқьара ақәгара иаҿуп. Нас Аԥсны аҳәынҭқарра дахьтәоу арезиденциа ҳәа изышьҭоу убрагьы афымца мҩаԥызго ацәаҳәақәа каҳаит. Асааҭ 2 рзын алашара ҟаларан иаан иҟалахьеит ҳәа ауп ишыздыруа абыржәы. Игылаз убраҵәҟьа, нас ахьаҿу аҳәынҭқарра ахада дахьтәоу убырҭ иауп, даара убырҭ анкаҳа, ацәаҳәа афымца мҩаԥызго убырҭ ԥнаҵәҵәеит, аҵлақәа ахькаҳаз ауп, амахәқәа ахькаҳаз ауп. Зегьы рхы имҩахаӡакәа аусура иаҿуп, ақалақь ахада уи дазҿлымҳауп, сара сазҿлымҳауп, нас уаха џьара қәа аургьы, асы аургьы, аҵаарақәа ҟаларгьы, ҳара ҳнаплакқәа ақалақь аҿы иҟоу зегьы мтәаӡакәа аус рулоит шаанӡа. Амҩақәа бзианы ирыцқьазаргьы, амашьына ԥсҟы зку ауааԥсыра агәҽанызаара рымазароуп, аԥҟарақәа еиларымгозароуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра имҩаԥнагоз акомплекстә команда-штаб ҽазыҟаҵарақәа хыркәшан ахәашаҽны. Убри аан Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк иахьаҵанакуа асыԥса леир аиқәырхаратә усурақәа рымҩаԥгара ахьынӡарылшоз гәарҭон. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәын 50-ҩык аиқәырхаҩцәеи 15 инарыцны атехника ҷыдеи. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа рыхә ҳаракны ишьеит. Иазгәеиҭеит, аковид чымазара иахҟьаны ҩышықәса ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥырымгацызгьы рыдҵа анагӡара шрылшаз. Уажәы шәасыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала асы леиуеит, иара убас ақәабаа-асабаа, адыд мацәыс ҟалоит, уахынла 5 градуск иҵаауеит, ҽынла 5 градуск иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.